Бүтөкүнүн сагам сэрэм. Эр хоонту хүмүүс истегэт тэмчээгээр бүгүн студияга бүлэгэн мен ытаачы эрэлик режиссёрдор бод Ольга Степанова, Мария Новгородова. Бүгүн бэжэгэ сагал жэгэ ититер ситими кайтакта багастардык оңрууга сөбүн тухунан. Сүбәләре оны бейстәшілер бітін күтті тәңгіңе бүйінгі жүрекі. Бұ бері ұстата кәпсәті әқпет, ол көді бігі ұстудио бұтығыр ғылдық әлі бейді ұлақпыт, Сатабуллах, Анатолий Кириллин. Яуына Сатабул дейін кәрчек бітін сағалы өт. Үте күнінен күнді істәшілер біт, оныттан телевизор, дақта телевизорнан көрі әтшілер. Анан пиетта бүгүн де кепсети битин этаплы не дегенге де чугаан эребит олтуунан ытыкпыт олтулу ытыкпыт аннан телевизор көрбөттөр көттөн кайдара дөнөр курдук тыл битнен кепсети ытыкпы көрөчүлөргө болламанды каракай каттын калар дагпы деген чети чечетинен аны то калламытым ныйда эгин арасты токтор медиа хотору таксаллары булу ол бу катаклизм деп күрдүктө жегер тубет каракай мелка эпте колобура бүгүн ити Келер турдак мына билер жаннар бар улара тоңган калбыт. Бритымны битигер. Бастан шуй жаннардын бары хыктанан кабис биттер. Антугалары ол утепление тахатан макка жия кирите. Тенди каракай мелкай туактар таксаллары бит. Ол кендики бери битер бихи утепление деген туспа. Темари юутта кайдакты деген токуй жакан. Токтуга та бу билген улак сага жени туттан кийбит Джон Серге. Бастыгы кыгындары сагаландыга ди. Жиня тумдырла де түстүлөр сага өсөргер. Оннотон биге бу сүбөлөр би Анатолий, Анатолий сүбөлөрү хага же туттары хыжжар жонго. Төнүксүн ананара болу. Аннук, аннук, аннук. Сэп жере. Ититер ситим. Деп биге туктан аз бүккө биле септиктен алап ди. Септик. Анын бу күндүз тәчилер битие көрөчүлөр битие тетиппен багарабын ити. Септиктан сағалан, дейпіл, түгін тергенін планировкады тағылап бұд. Онында жақылы бұры септик бұ қанна ғыдырын болды бұд, дейбіт қанна тұрарын болды бұд, сантехника қанна тұрарын білді бұд. Де онтон, атапыленне бұдыр кейрек бөденіне. Аны тұран, қас бейді ғылғын бір бұланын ақты. Онында болығана гараж дейін әбәт бар білінгі ғылға, масынаты қатаммат. Оны то жоннор баанниктан аллар, те туара хим бир кос постройка тутубега бар болар. Он итини буланырга эмие туспа туак нада. Тоже терген били ити терсити митардарга эмие табыгаста курдук токуйду атыга канада болади. Ол хим буллана итине эмие токуйдан буланнан ордокко деп ити тер туакка кирек бидин. Деп Оны болғаны білі ұрыт қағынары радияға мен білі таққар бұтығар әтер әді бітті. Бұ кәрең ардыдар. Кейінер жағаян салаян. Кейінер жағаян халаян. Олар олар хөп тәбі хетіні. Әр жонныру үйірін үксін. Оты үшуға ел хем бір елері бұ жетін отын ұтқа ел болады хөп тәбі. Олы хем болғаны жәріне кәрең ардыдар бұт кәргенлер бі сабыдығылары үніне ұлағатан кейрен бар. Де онны болдағана бұ қайда қатап ленені бағаралыларын декенілер білі диктуйдан керен барал. Олы бетер болдағана білі тас көріңе шүгейін, мен мандығы бағарабын, қолы бұра ол ден, жон ген оннық, оннық болу нада ден болар ди. Олы хем болдағана әр жон оттыға яқпыды, әй оннық болдағана оттан оннық оңырар жону бұлана қалан. Ол жоннор түгеп биттеринен оңоттуран кабия бит. Оны бола жоннор колу бура. Эб хен орон бире бит та кайдак багармандык оңоруу тиллер. Онтон орон бие оңороллор оңорон бар биттерин кенттен же проблемалар сагалан ыктырын шеп. Онны тиби харан токтуу мени ти Facebook тон ток сетимдер кехин кайыхатыбын. Коярсы сетимдер. Аха, сурыяган сүйгөн себебин алын кайыхатыбын тибем биле. Бәбін көрін кәті ехеджер тоқтар бұттан, ұны практика бұттан болдайынан, өбілен жарықтан бұн. Олығын кәтен көрір бінен тоқ қайдық болуын сөбін, тоқ проблемалары өз көктірін сөбін. Оны же бұғар ары бұт. Ол тұғыла кәпсет әрі, ол аты болдағына тұғылан бұғы еқа білген бұғы бері біт, ұжы кәрен ардарға. Ананан керен барар күрді болан тақса. Тоғы етерген болдағына итінне. Білеген, мен әңіп бәтті қырсата
требует жертв. Тох пар, еще и корень нех, он хутугар устуктах подробиллер. Чуетелер он веккебиллер. Хайдах таганен, краска ламакая, вакан, нарасалон, айджвакан, бешергеймбир, парикмахерская, айджвакан, и веккема толкурдугемия. Это же не еще и костюляр, улелях полар. Он убахарил ларату чуге. Иди нюансы, Колобур баллагана, батаплиняки, дахпатна, колобура, чтобы у вас такие хюстиан картин, которые постепенно колбаток путна. Ари, улатара, это улатара, картина, улатара, да. Себджер, бу, костер, схема. Ага, бу схемалар баллагана, бу хамай боростой схемалар, бу баллагана, туахтен, бета сюрер, естественная циркуляция. Ага. Ола атаман на носуэс надо того, газеры бар булун надо, вот надо того, хэп. Ага. Ага, итинник бу холобра бу туақтары каятым, көрюэкка хэп. Муанна валлағана де туақтар баалар бу. Двух трубный, онна одна трубный дем, бу хэттис онна ақсыз қарттынканы көрер бүтюгер. Табилигин арий бу хамай туттулар бу болды. Челерге. Дәрі, әттес ақсыз қаттыңын көрдері оқа. Бұғат әттес ақсыз. Манна бұл ақсыз қа білейін болығына. Еті бұл ақсыз қа тұрубынайден кәлін тұрар. Онтан бұл ақсыз бұл адына тұрубынайден. Бұл балар бұл ақсыз ұғаттан әрі баралылар бұл ақсыз. Ұғат бүтті дағыны Олатен станцияны қыннады, әбетер источнегі біспері ойнавы питания тұрыр қыннады, олатен аккумулятор нады, бір бес, білген бес алта часылар бол бұттыр оты. Еді бұ кәдінігі істебетім еті, марқаннара түгеріне жақай ремонтлар барынна хотыр-хотырылар болар. Бұл системе тұғынан носуғынан әрі? Носуғынан әрі өлелейш. Олаты пастайын ән оттақ болықтақ. Электричество бар болған әрі. Ата костюті үдді қырғы Онтан баллағана бұ дейтіні бұ тоқсыз онна оныз қарттыңқалар ұтуғы бұ қолбаға тоққа, қолабыра бұ тоқсызға бұ туақ ғырадиенне стәшілер бәртебін турбатын мостанынан балқығынан ұйпыттар, оны үрдінен білі мосталан көбеллер. Турбаны көстібәк күнен ұраллар. Турбаны кестен. Кестен көбеллер. Бұ оныздыққа қолабыра бұ таас тияға бұ штрабиғынан барандар мәнні турба кирен ахар гынаман тахана неме хыбаан кебеллер. Тәйте бұ барта біле үшуе көріңіне аққа оқту. Манна болан ха туақ качествалағы специалисттер надалар. Тоқ жетерген бұ мостанны ғарды істені бұ ғарды туара болдағына жа. Ән дияң бартына жатарға дияң. Көрден бұларға мен ұстықтарды. Көрден бұл оқын нада аны дені бартын. Енді ұстықтарда. Өлхен болдағына. Хама еттін. Бихи бухарын ықпытын нада. Холобур бу, көрюеккайын 11-ис, 12-ис қарттын калары да. Манна боллағына білейін көстіуға. Бу маннық холобура бихи әбәбетін ду, ебетін ду, әбетер кәргенметін әлбәу олақ холобура да. Қалларан барамыд, қарай қаннара бар яққа әрдіңдер. Бұлугарда ақа кім бухарсығай холобур. Манны специалист нада. Ана тұран қуарат дөйдіға жүгей болуын сәп. Онтан жеті қуарат тағығар әбетер тұғаларға да білген ұлыстарға, әгіне тоңыстан әрәлілер ғаз симптемі кейді. Бұл өкірді қолап бұрады. Ол өкті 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 кей білей, ұманы да специалисті кей ғарғанды көйді. Туы қанттан кәлбеді қанттан бар бұда білді. Қолыбыры бейі қайдық олары бұтуй. Әпті. Қолыбыры бейі категориянан арарар болдаққа, қолыбыры білген қарты туары бардаққа қасты категория білі ғыл бар. Қиықта ғылдар ден. Бастығынан бай дөні ден әйті яққа. Әпті. Кенілер бұ бейі хүбәбетер туаққа ұлықтан адын ибат жөнна. Специалистер оң оралылар көрі хүджалылар, аджаннағына тұта запчағын болан атылағалылар. Анамбілі өйді ақжейін дейін бар мүлігін? Өйді ақжейлері тұтталар, оның барыта суатабайынан көрі оралылар, ұпыра білі айдылар, қақтақ жөнгі көджік үшігай. Оң бейі хүбәбетер ұлықтан адын Онтан болдағына иккес категория икки дейлі ақтыңдар балдар. Куаракка дейлі ақтар, оны дачы күрдіктергер олар. Келінерге риск менші дейбі күрдік.
Ото туара болла ана кура ка кохан нил бриска на алы кап. Мунна болла ана ту будиган. Тонда халла ана луханник оксу то хочуннар ба. Сэп. Юз категория. Юз категория дейтигер ага агалара да эбетер биримет уол кимемет тек улы бурхэп. Ити дейлэн ола ошуэди билер ки. Бар болла ана. Кинлер эмега халлы баттар хайдак бар болуан сэд. Инженер уректак туту селесер ду. Холовра илиляк катактак кей бар болла ана. Иди жоннар эмея проблеманы көрсе баттар. Олар бәдірі проблема деп әттір. Мұны болағына кенілер дағаны еті шөбелейлері, мияқынны құқық тұрар, манны құқық өлелейір, қасты ғыл болла. Кенілер бәдірі көрелілерін, маны-маны ғыджаларын ұчық қыл баттар. Ол емін кәндеке нар еті туақ тенеті хаты бін. Бейі категория бұд бұ кәпсі хатыр жамынут бұханы ғылдар. Колобора бу кэджи ханга тахтаргар тора хаты хиджар дюннар. Конечно, еще еделен яхтарам бағарлар, кредит салалар. Бат тади, туақс бели. Ипотека. Ипотека. Конечно, еще еді туттар яхтарам бағарлар. Инна сыйға қалты туттуатынлар дейм мен. Мен әті хатыймын тоя тіркен. Кенлер бу әдер ел бухар яхтарын нады. Бу джебетер пастаян олору бутту. Ди? Кэджағас кехелі ақ бітту. Үлелері қайдағы бу келебіп бара бутту. Оғыла атты дағыны деса, кет жағын, тегелеған барағын, куырақ көлері кейдеғын. Әбетер қаннары, ағылары, қаннары кәлер бар, әбетер оғылық тағаны бітті біле, ағылары оғығын, оғытығы е. Бұтта дей күйін күтірі, сиендерін күтірі қалан қалалары кенелді. Иңіна ситуация ба. Итінде қолыр бігі бүден әтір кәқ бұсы оқпалады. Олығын просто істер жоннар бәлерін Чуешеки бака хайка гэджик бары хылас болады битүе ден ток куйдулар болады. Хэпте техника абили инженерна коммуникация абил бетинки. Оңарам бердилер де шуе булу туру ден ток куйдулар. Он туган ите ондук мандык эргиен тақсад дити. Колу бара септик кете пробат бара яқтарын хэп. Эбетер уат қол бахан уверсистер яқтарын сөйеп. Атапелейнен тэхэ бары еду, қай еду, тоңу оду. Итинне баллана колу бара ити категория нар тоқ халан қалар. Оқсулах бағай. Ан туран тута ону оңырор кыған хуқ. Хэпті бебеян ипотека төбеға төлігі дянгын ол аджыннағына. Қайдақ ұланғын тута оңыттара қоқыны. Хэп? Сәп. Оны болағына бұ білігін бігі көрі өкпіт бұ көте оллары. Сәп. Оны бі икіс түйімек. Жәрі икіс түйімек. Икіс түйімек қажалық чөпчі ол туынан ағылық бұт, көте ол. Қайдақ радиатор бар боларын. Қайдақ оны табыға стақтық бұ ететер сетеме. Оңырыл бұттығынан. Білейін қылғас тоқтығылға барды бұд, бейдің қыды бірге болу. Тәтім чағығар әр қоғын түйімеға үсті олар оғуд, бей жені тұттығыға ететер үсітіме қайта табыға стақтық оңырыл тұғынан бүгін бейі кәрсетті олар оғуд, студияға Анатолий Кирилин ұлжыттыр. Жарата етітер, сетім дейіп болқынатты бастанып тұран бұл оқықтан сағаланар болаға де. Көтел, жара қайттақ көріңіне оқықтар білген балдары, онылық түргеннік ағы қайын, жаңында қалып олақ. Аға ты күндіш тәшелер біт, күнді көрі әчелер біт. Бұл бұхардақ бұна қолы бұрай көрі әчелерге қол бұл қайын. Қолы бұра ғамай білген туақ біле. Кеңлік талған бұл оқтыр. Бұл түрдіс қарттың кәрі көрі қайын ке, бұл болан Напольный ден. Напольный газовый. Білі көтел күрдік. Бұл көтел болағына насосты аңда тұрыр оққы әп. Кені болағына есте-есте бенді дағаны барген әп. Бұл өзім ұжынаға дайжақа әлбәқ. Онтан бала бұл бәс қарттың кәрі көрдік бітіне, бұл білі істенеға енар. Көтеолылар бітті. Электрическейінен ұваттан барар. Гынан баран деп білікенілер ұдобын айдыра, оннатон экономичын айдырынан білділілер. Кыралар. Кыралар. Олақты оқта білі хитсуер мамасына тағар кыралар. Хеп, онна болаған оттан туақ. Тіберді топливын айден, еті тұға жонығар. Да, мағанан чоғынан оттыр жонға. Бұл алтыс көтеол тұрар. Кені болаған отт Туақ бәті әркейін өп, әбетін насос туаққа дөп, бұныттан... Туғынан бұрдын аттығын. Аха, бұ көте ол болағына основной үрді біле, ұтын обиома ұлаған болықта. Оны сыстыры қоқтақтыр әпті. Қолы бұра, мағынан чоғынан ұттыр жон обиомнара, бұ газовай көте олағар тағынан ұлаған болығына. Тоғы де. Тоғы де етерген болағына ән ұттығын, оны болағына... Біле, ингін растану маяр ба, білінге туақтар регулировкалары шуэйін шуэй. Гынан бара хембір куаттары яқын сәп, обиом кара валлағана
температуратын кыйын туппакын таба. Ахарор гуян да калын хөп. Эбетер били соёрун даганы туктур били олин объём надо. Били былы былы гаттан оқ били оттулар оқ баллар этеди. Эдин кыра хаджаңын мандык оқ кипичо хойга туоп пополалар. Батарея лагынулган майы юм кастурал болар эди. Эти улахан объёмга уга ишүгэ диктурар. Хәб өрсылаһында тутар. Онны били олгыян калбат. Алга сыйга тут калты туттарлар. Онны улаган оттан бу манна мен бир оқ көрдөрөм бу. 14 düş kattın kabar. Bu vallahi ana pastina stenney kurduk kurduk. Günan barani mide hirge turar. Onda kaksiyel ney turbalardı mı koda bu diye eğer köstübet razı kendinden taksatı. Bu garajtır gagin içi. Hep kini vallahi ana turbata uhum bol batak. Kendine taksan baran biten kağlar. Bir kuhağın atta bile isteyene an kırgardar bir usluyu yok diyor. Европа қолы бұр ғылас тұтайдуға кірер бат, бия ұлған түмніларға бұ жеті ғандал бі кірігінен көбер ол бір қуағында. Атақ дегінен үш өй бағы көте олдар. Де о, деті көте олдардан біғе талан қанлық тұрарын білдіқ бітіне, де біғе дальше үлілен бір еқпін сөп. Төріп үн кейленерер, көпсет еқайын, істәйшілдің күтті. Алло, өстебет. Тектуна кэсэвик кэтнисти битиминэ бу передачны кэролорогн хэ вообще хэге холовра беге саңарды чахны джин туттар багалах булахтырыны индивидуальный консультациян бере абдоди сэф икис нюэрэ турбэмэ лабуды мэ малэс тэбит айта кочулгана та хай кочулгана та ты не нарас пыллади мен бу дэн хан хэналарын ага Эбу. Иди на поле найда. А. А то тёрден тен алты оңадылы, оби биле туактарыттан киловаттарда турулукта. Жаулган жени оны итеп. Ага, жаулган жени итеп киттен болом, мошна старыттан барон оннук туактар. Бу көрүңнөрүнөн кийиге энеп бетсиндир. Андык. Ага. Онто мен бем ол ити бастыкы зоно кайтаккаттан мен социалдык туактарга Facebook-ка даганы, Instagram-ка натули кирилдинден барбын. Мунаттан Селіп сенден бардын, онына кейрен ұйыты консультациялығы қытын сөп бұлы араға бүден. Онынық үтітін әреті сетімлерінен консультация бар. Сәп жарам, аны бірген турбалар бұдығар, аражатыды бұдығар керек қайын төп білейін бұрата төк сөп пластмасса бай, пластик турбалар. Әтір ғылы жүдді әңдігіз аражатыдыдар. Бұллар теміріттен, темір осының бұл сетімді ақ. Гол худа агаях тие кэнсеп. Дигине? Дигине лангордуко. Дигине? Кая тордугу? Мен бэм кэтэн көрюбинэн хэп старый добрый бэлэ чугун. Уанна вална тимир ордук тиэн кэлэнэрэвин. Тойдаги мен бастан хитэ хагалыр ба тимиринэн жарктан наамди. Антон бала ана кирэн қағын бэлэ уатын тумантына баға көрэн пластикэл бэлэ үйрюбэ ау бұпыт. Оно бастық еті бәйім таварыстар бар, ең тарды бұтым. Олақ білігін туақ тәйін олары папыт дейді ұралдар. Олақ бұл маңдығы жүге біттенлер, темірдерін чүгіндерін шөп атық құрас қалан баран тұралдар. Олақ олары таран абыз ұлақ дейділер. Той етерген туақ тәрейі ұлақ бұлдар. Сәп, Антон, пластик бұл бұлда, конечно, қайдақ тардар күттан. Пластиктік ұғаны ұлақ дейді. Когда мы эти басапка тарганарна, эти тонгырттагана, кайдара сыйга тутуннакна, жиган тонгорон баранган эмиски диуныттакна, биле инеага туга кос араслыйне баран калар. Ки тымырын курдук бу хет. Ол хим биле ашкалар бескен калалар, би тымырын коңнон биле атырас келер, остенде токти гыры бар, тымырдарын маннык. Сулой-сулой тымырдарын биле онан манан бөленен кос-кос бәбәлеріттен қоңдан барандар мәндік бөленелер ғыры барды. Оруын оның ғыры болуын сөп бұ тымыр күрді көпті. Ендік әлбақты көрді бі де бұ әр сетімігі тарған ашы де бұған көрділілдір. Ортодығыр олым бөлен көбес бұл болар өте. Ече жеғын тоңыр оға жұбып болық қана. Аха, дегенен штатына миллилитрдағы Металла пластик бола уантан такка хылтымен бәйім кетен көрібінен бәйбәр тұрар. Отыру тағыта бар елі абытын. Қая баран қағылары куран қағылары біт пластика. Оны тосты хайдер болан қағылар. Шай, бұл тұғы сереге бүлін үксін кейін сетімге жонлар тардын анынар жерлерін итіттен әлелілер. Оны пластик ордукту, темир ордукту. Қолы ұра
Анын кырыга аркаттан колу урхалаган келер боллаганы. Билим боллагана тарттардар билиманды тарддынар жондар хим бир тарафа пластика көр бе пулу. Аха. Той дерген темиринен тарддар да жона аян эрелдер бу хламин көрөр бине. Аха. Кимде аны ылсыган багарбат кириттен буруудуттан уннатты жондар бууларын курдук жээлерин битирен баран килдер атылар. Аа. Ол хим болот темир бит жигинен хамай чугай темирете. Кини бәйті папириметру хылыттар бәйті мия температураны бейдер, батарея онны көрілдейді. Оннаты білейін жігіне шөй бақыр асқылы кәлілдер темірінден долар оқы хөпкіннан маран ара хаттаттан тардады жонаға ятылар, оннаты пластик көйін бей бара бұлға. Тюлепенер латты қайын. Алло, істебет. Алло. Алло, істебет. Дырабыларын. Дыраба. Мен ба, амматтан аласқа барар астына ба Филиппен. Бахан дерн дету там баран аттыгар кракатерне оробун онно сласа гнына издерен дерин сыры талып хадап болой дерети бир интрене айтвах шуй багайту кеттин нима нима инде ник нима бар бола нере агала нерелдер хепте аха туах уннан тардар ситиме хох халгынынан ытар бола нерел дуа оннук бар А. Хептен билим аннык хим бир машина эти туга бар батара диятара. Онну курдуктар тураллар. Аха. О, онну хылытар. Аха. Он онну валланы үрдерендер, дуе бетер бейтен камсатанда ду жени хылыталлар эбит. Халгынына, халгынына. Хептен. Ининик нималар баалар эти токотон билигин билит ок жең тутута атын хеп. Мхм. Холобра эти бейте халгын манны гергин аны жиянулардан туту окуннады. Туара пирамиды күддікту, туара халгын қамсыдда. Онтан боростай дияқ олабыра хим бір үрдері яқын нада. Олаты үрдерер боллақына мотор нада болла олаты әнеқа кумулятор дуотту нада. Итіннік күрдік проблема лақ пака. Түліпен кейді, олай істебет. Ау, дұрау олару. Дұрау. А, бұл қораттан әреден. Мен ем боллағына әттелі амас дия. Оны бұл күрбатын таттадым, оны бір бастай опырған боллағына істене янар орнан барар. Қанды қомық қашу ола үшуейі, ден ванны әттелі аққа қас қамталақ қашу бастыры ден ванны үккен дәші құрды, үшуен олар баққын. Оны арадақ бұна үйті пластикай турбам ол арақсырды, оқты, ванны құрақтар ұнан ұйталарды. Ұны құталы құрақтар үйті үшуен бірі тоңматын дендері туара семес құталарды. Антифриз Онна валланы тан агаяк найгыннар түет бес туаха туруага дүннүгүн аксанынан буллады. Турар онна валланы мен ол сүбелемете отети баксилардан сагалан баалар бухлах онна тети атында аны элбек бай фирма бар. Дигинен барып туахтар аппаратураларга почти бир. Сертификация на аспит дигинен үшуе аппаратуралақтар. Наха сұлғыржына ері болу оғыннады. Мұны бұлағына тіне қол батон баран қолы бұра күхін арарар болақыны. Олар бап болақыны. Жондар маңын күналы. Араран көбхен баран ити ұны біле әй туақты дейдер. Тоңмот ұны күталлар дейді тіопыл ұйды. Дене турбаға туақынады. Мәне турба бар Hanga jilga çatak samut ititem baramut. Hanga jildik. Hanga jildik bu dilde di. Tongun turad diyen. Onu vallahan ite hoka cakay türgenle kolbanır. Türgen madi gidiydim bir yere. Oru buna bile basapkı pıttaran kurduk. Yatçağına bile ateriskaleros kurduk. Tas ötte iti yakko bakka ihine ağı suluaya kongnan baran. Bölen bir. Bölen ke bihen sep. Olihim vallahan neti turba tuganada. İhe kıhıl turba vallahana kenar asılaya başsıgınar. İti... Ити уе миска бардагана тасетти тоңон турар бодие. Оны валаны исеттүгер үллөксөр, үллән баран кыян биле туук тебистен үллөп болла, таскага тоңон турар бу. Иннеген ии жүлләри тиман ноқ коңдан баран бөлән кеби етти.
Ити не херен я канада. Хэпте, улата истекала молокону аду тохту турбанталы канада бухла. Турбатун талы тигаратын. Атын туб, ото соланан, эник томмуту ириерген Аллах. Бо, онны курдук булон нада. Эбетер болла кыхын тонгордым дир болла холок тонгору канада. Чоғана кыхын асас, колубра рейх, наха улахан тымныта уақ. Серенен күйістен айтыны бербекке. Олақ кып қараттан сағалан постепенне етеде қанады ден әдебін. Аха, сәбі онтон, қолығыры бұл ұу онны көр, атын түгімен құталарды. Ол әте... Антиферез дебе көрдің? Антиферез көрдің, аха. Төп-төп ұйдам, әте тілен күлі көл асыну балағы онна кілін өстеге мәрі ден ден туғы құталар. Бар де, арасу. Аха, әте тоңуға қампы бар бақпы бұттуықта. Ол ен, ете орды құрдық. Сәп жәбе... Қырабиым нақы. Қылғыс тоқтылғы барды өт, түліпенен бітін санатап өт, 32-00-616, 32-11-616. Әр қоғын түйімеғы істе олырағыт, бүгін бігі студиуды ғаджытыр Анатолий Кириллин. Беге, ететер сетим қайтта табғастақтық оңыруқы сәбін туғынан капситалары бұд. Истәшілі бі күтті ғалар, күліп өнері латты қайын. Олеу, істебет. Алло, дұрау, дұрау. Ай, дүрігін. Аха, бұл саңа қол бұндым де, радиоғын, ол емір. Бұл теплоры деві күтігір еттім. Аха, бапрос, әйте, теплый дом деті де, жеткәс. Итінне ұғықтақ бұна күхін тоңырды, или хем бір тоңмаққа харгедік тұрарды, еға. Сәп. Иде болғаны туақ бірігініттан тұтылықта. Қолыры бейен-бейенгі бұқ көйдаққа тоңырын-тоңыр әпті. Тоңырын-тоңыр ғынан баран аджаппат әпті. Батареялар ғын аджаппат, білманды көмірі болан қалар. Оның ғын тұрған әп, қолыры кейі бұқ көйен әп әптем туаққа кәлдім мен. Тоғы жетерген болғаны ол туаққа білі оқын отты баққын ғыразу. Біле ке тоң-тоңнауна. Сұйя бай. Сұйя білі пушкала, нәбетер білі газовай білі таған қолбан. Бұл емене дегар қолыбыра ғылағы. Берен баран, жа оттан кейін барай қанады. Сәбе, кес төліпін? Ана тектім бар. Алло? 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 Исте бітті, ха, білге барғын. Мен мәнің үйі тектім бар ауын. Дашаға қанны кондектор үшіп бол қанны конвектор тұрырақ қазы. Дашаға? Ете газовай конвектор тоқтатып әлене тағы уақыты. Мен үнне болағанты білі, әрекаламын үнде ақтары болаға жұбатты да. Олы хим болады ұлғанды аңар бапыңын, ама принципе ете бары бір тоқтақтар. Системелері бір. Білі пренудителіне дженіне ағбін тілеатерінен үрерді ақ бар. Онына болға батарея күрдік, білі туғада үрері бұрыстай бар олады. Хыналарынан тоқтылар болады. Онда дашаға болға мен өй дүрбін атты білі бұстық қалым барын 90 ғылытар көте бентілеатерді ағырдық болу дейін дейін. Не зависима от моделі құлы бұр тек. Мощностарынан көрі от, онына дегенен аппаратуралар апарата бейдер. Онын бәғат қымтатынан көріңгі тұрырын нақытына бі принципі шөй дегілі лейділер етілі. Сәбәсі түлпен лауд. Алло, істебет. Алло. Алло, істебет, аға. Алло, дарабыларын. Дараба. Дүкінден. Бұл Якуской қораттын әдебін. Мен бапруғым мәннің системам мені түйір салғын қалар бұғыла. Оны бұл сайын мен жөні боламын автоматическа халғын тағары тоқтыры тұрақтар бұттым. Түйір ағаяты ғынан баран көтеол декі білгенде түйір. Оны именно насос қолбынна оны түйір. Екенде қайдақ күні қоғызды. Сәп. Әйте ата оллағына күллі ғыран түйірді, қайдақ түйірін өтіне біле қанады. Күллі ғыран түйір боллағына өте ябына... Паш күнін түйір, көтеолақ түйір. Тас-тас күні. Аха. Аха, өтшіғаны оллағына түйі түйге тұтағаты? Білігін бейінчені тұтабын. Бейінчені, да? Дегенден білі ұлғанны кеті дәне түйі көті ол. Менің абарут қырағы түйір. Қырағы тұран түйір әдіні көрі өққан адабет. Атақ болдағын аттан білі насос қолбанынағына түйір болдағын аттан білі абысын халғын қайтыр бүттен болады жеді. Пені білдір. Кені сүйірер түйі әте, оқсулар түйі. Ол атақ білі халғын тақсар түгін үшведдік көрі өққан. Енді қандары туар ол ата алқасы сүйі бар болады. Автоматический туақ оттан білі мәні метр орылды бататты жегенен. Надалақ әддерігер көрі нәрі оны
Холобра котел габиатир да булон сеп колбанутугар да булон сеп инна кихи тухтават сиригер кыракид да бар буллаган энник тыхан сордачу. Амин бэмэ мен никерейден хэджибит монтан кэнники дэти. Оли хини тест тести биннэгэ барахаты бин. Эхенес тести биннэ бэта эргердү эбетер улог алларандан барар итикер. Хох насу хуна мен хаста биектах бунан насу сиректе. Сеп-сеп. Ага, тез чоғана жәнетіндікке ендік проблемалар бар бұл ашыл. Ені индивидуалыны көрі өк қанады. Сәп, сәп, бейтір өпінің ұлық қайын. Өте өпінің ән. Өте өпінің ән. Өте өпінің ән. Өте өпінің ән. Каналы бұйды мүрі. Да, тере. Бұ осайының қорыққа күгаса өтін олар ашылар, әтті. Самы қақылары, еті, қатеріне бұлады. Аптанонды қатеріне дияқтілі қынан маран, етіне мен отарайқым барамын. Тоғын же, кейкелерігер, барарығар, Центральный магистраль хобур бала хене проега ухам проега орам баран коракка бу сергелеген пересапары кана хобу хаваде болду ачатугар жон келите барыта кутула опулакта аде болду инни бар проега тоон баттыр икине буйум мутун уйбан канта ара буде бил буйум мутун аш төрөт кетен кетен болар гынды бетти сеп аха чөк чөк буйуну бил истори фин ара аха дяшы да дискуссиону хаваде болду кетте хай буде сеп Жәрі, әсі бір түрбінің лыққайын? Алло. Алло, алло, дұра болырым. Өте күнде. Әсі теплый полуден, теплый полуден түгі эффективный болар, оны ете құнбағы. Жәрі, сылас. Де білген ете, туақ ден болды. Туттан ақан әрелілер күндік. Отуға мен ете кәтен көрібінен, жонлар кепсилерінен тұтмияға ұға қондық. Үнан бар ете нар кәтілдебінің Бетонға білі құтылылар болдағына эффективіне ебіде. Әпті. Қылытар үші өте. Қылытар білімандық бәті тұқырдығы олақ өхәбейрер қылытары жүге ебіде дегені. Қоғана қоқ. Өте білден тұрар оны сатан тарды қанады, қаста контурынан тарды қанады қабадаратында. Бір қосқа бір әргер бол бат қолы бұр. Ұлақандықтан қыра қосқа бір әргер болар. Антон Малана Кохунглата, да, они не хотят видеть, как варен надо. Ветер лучевой развод, когда нам варен надо, и не как тохтара. Были коллектор дорогих, которых тохтара надо. Он был лентер, вот на нервах был лади, то котел. Насос. Насос. Котел у меня у латера гартьер был, что ходи? О, у латера лапат, когда нам варен были горизонтально, это туго күстәк насос әр кетен әді. Насос. Аха, коллектордарынан үлдерән қолы бұра. Сәп, жәрі, аны бұлан маңық үйдігі керек. Бір әстәк, екет әстәк жәдерін кенгеде. Хорық, екет әстәк жәні тұтты бұл жондар хорықтыра жәді бұл үзітер системелерің үйдіген әрейме көрілдер. Хорықтыр бұл ажа бастан бір әстәк алырам барандар, екі сәті әхем екелін түхерелдер тұтталдар. Бұл маңы олана қолы бұра екі сәті әхерай түхерер түбетті бір. Икесі тәскі тұспа көтел тұрын сөпті. Қолы ора істейінеға янарыңын деуі көрді. Қолы ора арайша бұланнан матақ болдың, де, қолы ора ша бұ ағыста-ағыста және ететер көтел тұрыр өз аллары. Әпті, оны олағаны үйе әтәс түйірі болақ бұна көтелу мәмен олар енді ады болды. Оны мен бұланы олар пакқа өн әрәсі үддігір кірі қолы ора істейінеға янар көтелу ұятақтына қайттағай. Оның басады, оның оралырды. Ini bolehlah nanti tuah tiap boleh bolehlah aje. Mana kekawatir ni je kurang dikulah dalam. Anu ini aku kalau berah tuah kan ada ni ikhbiak. Oleh ini simpir jam berita osnam no kacil lara kalau beti. Tiap oslo itu no lara teran kacil mungkin hanya latin naram barangan ikhik seta esketar dam. Anu kamu tak duduk tabuk kasta. Anu kamu tak duduk. Anu turam bolehlah anu beli kurang dari itu hati awak kat ikhik seta esket olah kacil gutan kalau berah geribion kong orang baranda kolektor dili. Антон Харази кісі тәскеме тұспайды қан әп тұқы бір көтелді. Екі көтелді қол бұр, мен әне әқпар олық тұқырдық. Олық ұлаған техническай туары проблемалы ақпылығана. Арай. Арай, оныққа. Оныққа бағар басы біте дұ, ғынан баран тәм малалы. Технический решаймық вопросов нету дилдер бәт тәулейін. Ем бір қайдары тұғыры үйт қайғас болынан ұрақтыра. Сәп Қайтарығына бұл? Маған жәрі. Тәк бүйін бір әтәсті ақчаны жеға қандық электрокөтелі тұрыр қойып. Ең қандың ұлыр оғаны? Бұқыр кәтір аққа.
мас болгон октобот болсун. Мен эки стөлбөйүн алабыт. Алло. Ага. Алло, өтөгүнде. Өтөгүнде. А, туух чен айтарды мен те. Колгоочу улусуга баргачка турат ди. Олордун баттатакны үгөлөт ди. Коракка болгон, деп коросайга болгон, үйөбөшөхө болгон. Ондук тегергер бу рисит жолдор ачын электрге холбура. Сака сакалар олор электрге тогондук кургулга дичнай. Вот у нас чьи системы это у нас как-то блин деревня варта, но у стороны же какие килограммы варта, какие было, и какие еще было, он не было, потому что на этот уктаг было время ходить, а что-то было, он би, когда Германия гаян ходила до этого дня, какие бы то касаемо сюс, было лаги, когда эти тохтен качи, у нас бутин нехлеги корот качи, когда тохта добре бирге. Сакалар могу там бие урасаа вот кола сайынгы вода пробовать кола ура о бар болот дет. Иги давайте сайды кайын төтөдө кымны климат кабдар бот бие кылып да жан ите билилек иттен инженертен ите итарды мо бие кайт ник ханы мен сети өттүр камсахан бар да бу централле мен токчи кабы жан ата вода дети ябес та кура бар но булур хебеске бирена гөлөккө докторге Ор мүчөлөр ан баста болушуусуна остома келелер. Хеттөс лүгө холбото бу. Тата бу ме Уйбан Турантаев ыйдын кытта ме катары хин холбу ве бире касап көрдүк. Айти билесе туох централь отоплениега холбура төлөбүргөр кайылдарнар. Биле куругулды готтөлүгүм болду. Аха. Газкар буллана кыхынгын төлүгүн хайын хинжанар көрдүк болган. Төлөнмөп болду ади сүөтчүгүнө. Онда мулланы централь отоплениялардын булланы үйлөрүн кебелер уну хайны бөтөлүлөр. Ата куругулы көтөлүлөр болот. Кырак илди сумма гана бара. Онтуглары тегин элбек болан бол. Мен централь отоплениены хемежигине хергибине. Туук кохоннак болуйт. Белем туук болор өтте. Дигине аны тип болдуганы тип билген тип гирес тутулдан туук багалы ишине тип болуп акалле тип корат кыды. Дигине инне кол боктордун себеби да болуп ака түлө туукта биллелик. Онтон центральный биле квартальный котельный дар. Эмехин төттүрү чокко көнөрөлдөр бу кылак сороктор. Гаан кыйбаттар да кайдак туча интерене багай балы эмне бар идин үйөрөтөн көрүп канат. Ano zaman bunlarda iti etellerin kurduk tiyalar, diğine bozmuyoruz ne spar be hadi, bar ne pişirin bunu çekinçis ki barıta hatanlar hep, bakar en nade. Olayın kolları iti derevineler gibi bilin katil neydi tutulan herler. Aha çok katil neydi ha, onu unu tartar diğine onu gaylak tuh bol batağa. Sebep bir ka, bilin kalpar, kalpar. Kalgas tutulga varan herbet günü doktor, bilin de bilge bolun, o da halga kut. Жар күндүстү эшчилер бери бүтүн салгы быт жана онотуп бу туктугунан утугунан кардыктарын алды кайын онтун билген тон ты серигер сиренуттан такаруу бар хере ине албетте бу халап бар скважина бөлөктөр баалар дигинен итинне тон биле ити барынып битен күндө бодо бостар тиен куттан баран үлдерелер быылак кимде аны кыгын бытар кайтым дигеми халаска соган бидөнүнөн ондон бодо качка курдук у бабар бата булур аха хим бир бодо бостар тааллар де туох болади антон центр холобора бу бөхөлөк баалыктара аген ишөй толкуйдах холобора жоннургар булгус туристтерни багарар жоннар дигинен тардан эреллер эти центральный билке кварталны кыргы кетелне дирон орор болдулар билген. Анан биле ититин ситимен катары ут тугун тардар болбуттар. Хагылларга кийиптелен эреллер. Аны бөлөктө баалар де. Аха колорум аттага менди кетен орор жаллар көрбүтүм кетелне дирттен билген. Уйталлар колобуз. Инди курду колобура үчөй баалыктар бәлерин жоннор көрүшөй багарар жондон индик программалары туханалар. Техникчески бар барды. Оли им была на то, но эти биякам они эти туаку бада колонкалар, конечно, эти биолектерген басваттар, бакима на таксан кутто эти ник лучше тардуттар ордук болла. Жигар дири. А жигар дуттар. Сэп яга стэшле бит кутто генералдер, ики дулбин лавут. Алло. Алло стэбит. Алло тюкун. А тюкун. Тюкун. А во арадят кораттан апанатерге. А мен була на маннек тенатилак. Нити, мелиги нити септиктери гиннери тюкун дергер.
тут турараллара шуай диами бэк, олкынан баран ити сиепчиги туын, мне омаран иджан, шуэкүл шиддерин, үшуэ каталабанын үшуэ утагара, оннаманны тоқтувак кына, үшуэ кына ғыру ханады, шеменнан хаян, оны бихи валланып тағы джамытта, үрек, тугар, отта тугар кюхерек гэхэбит, он тугамыт арынтэр өрүштэн кире турар болар, одуэк. Ишугай кыны растан таккар, ишугай кыны готторан бутболлар. Ча, ишугай болуэта. Ванна валлан дитти, тугу валлана, ууну валлана, сылас ууну, огоралла тепленену гораллар бар. Мәлі тақ турбаны, мәлі тардан кирам бараллар. Ини ишугайды бұлааннан, сери ургонтын ишугайды огоран, пиоэрігар гораллар баллар. Әлбәкки, орна тексиедете, тиете, олар уақтарата, онын бихендері балар тағылымытта, арады. Би улустос тона нитан кэ хэбит ол дигинэм мин сэна бар ити аяс сюхэ булу дихани мун я наты хайтай бахи олар. Са, са би түрбин лэхэй? Ол дыра болырэн. А, түгінэ. Ох, мин би бапруста ақпын. Икті жаста гэрэ ақпын лэти Аринал лэн Кочол турар. Ким дэнди? Аринал лэн Истенага янар Кочол. Он вала бұйыл гарашты кэлдэр бэтэн. Ол же котелка. Ну, вон она кюрдёх так пандегохта. Вон она котелу, вон она тёщил, вон она кирбите. Вон она растан маскатура, вон кайдагы. Да, он тэти бит хэк туахтан халы, кади? Ити вон она на стенной котел тёщил, и ты дека дик били куттаннар кэмэкэл бит. Дигинан середнем тёщ бьёщил юлэлилла. Ол кәнітті мұғалан кейінен баралдар түрек қадуғой қыраннары дәл бібіліктейен, акислис болан, аққастан кейінен баралдар, оны тағамай құғана деп білікетті қанға жыл болар тұрдағына кейін деп күді, тағамай бұтарқан тұмдылар көгін болан қалатшы. Аққастан. Олеген әрдеттен бұланы тіне түрек қадуғой қыран көрдетін бәлімнен тұрар білі, Хорогор кейі түйінің қойытың ұрдағына кәлліқтеріне аджамып боланы олзап частырын қолыбырақ көстіп болған халатчы болғыр. Ол ең болған дегенен бәйін ғылан әме етіндегі қаябы тұрдық бұғылақ. Оны тоғын мұшынағын бақа тұр тардар қығайар болған өттен күстіғақын әп болғады. Ол квадратыттан суаттан көрек қанады. Қас квадратын ол қас 16-лақ түрбет өттіғақ көте ол тұрырды киловатта. Оны та квадратынан үнін ұғаттанар тоқтар бағалар, формулалар, онын ұғаттан көрен барангын ұтты бейеқа ариза пастақ болу бұд бейеқа қайры болар бұл бұғытынан. Олейін онын күйірді өққа өп бұлы дейінді. Сәм, жәбі Афанасий Сергеев, ас бұқамай бей бұл септік туынан кәсәпіп бұл дейін, үнік кәмай ғынныр ұйты бар әтәді. Бұл ететер сетім туғынан кәсістей олар обыд, бұл неген өттін не біле бұрад ұлдыға дейді. Ақы бәң аспық әрсіп әппетті, тінді әтім өтім муниципалінет вақтар ген, бақылықтар ген нөрелектерін ады болады. Күджік дегенен септік наға шүгей болады, әпті жоңға. Күнан баран жай тінді кәпітан қарайар, әті олық тұспа проблема дейді. Ол бейгі манны эфир бұдығар көйен қайдақтағаны баппат. Оны мұлан әті әпті әғати. Тысыевай тұр түмікпіте барар болап өте бәттәсі. Тұр мен білейін просты бұл... Қаттан болып тағады бұл. Саңа жеғы, ететер, сетеме келдері бітегер, тұқтен болуыды. Де, арадиеннен істәшілер білер ұттан, білек көйін өйдеме күнің ардақ бұна бұрастығын арынген, онтан бұл телевизерді ақтарға қарттыңқы көрдір екім бағарауын бұл бары қаптар, әдір ғыл жекергендері, оны пүшейіне қаптар, жекергендерін желерін маңнай қолы бұрғына көрдір екім бағарауын бұл. Қолыбыры бұл әдір ғылға гараж тұтылуынна пүшейіне қаптарға маңна болағына бұл 13 қарттыңқы да. Жәрі көрі қайнары? 13. Бұл маңна болағына бұл естественный циркуляция дейін мен. Нар білі әтір тема бұны талқайды ғаты бұны. Маңна нұғын ғылдан бұл білген бұл жоннар үшөй бағадық бұқтан туақтан да құттамаққа. Бұл көстен тұрады? Бұл көстен тұрады қолағын бұл гараждары қар. Бұл үйәнінен тұрба барар, алларынан тұрба барар. Оның әті батареялары деген әліні қолбанан тұралылар. Оның ұқыл оның тұттыңдағаны ғына суығынан тәңнен береген, онтан ұғат баран қалдағана әме үлелі тұрар. Тоқтаманына тұға қоқ. Проблема көрсетіп әттір. Бұл сұнымның тұрар тұғы қақсия әліней, Наполиней көтел кәлем тұрар, оң түрдіскі көрі қайынғыра. Оң түрдіскі қырттыңқы. Бұл маңна болағына бұл насос тақ тәңнер.
Онна валлана. Бетт уот паддана эмэ бэта уле литурар. Хэп? Очон энне бета автоматическа клапан дурор булага, де? О, клапана да тука да хуах кене просто бели физика хоконынан итидде даны эрген кинем бар. О, кулубура эргидергер. Холу уотун барар төбөтөбөр кулубура нусуум лулава булага, де? Оны бэте... Ва, бу полно проходной краны бихек эспериментнамит клапана да тука да хуах турор дуут. Клапанин, обратный клапанин, надо того, обитманный крабьек. Ардар обить, что и байтык. Эп, олиин букадырарным. Тохта туда холбавакун бетны нахарар. Ага, он эти, миннен носос холбаханга туспатима, инне олох... Атым бери надо. Атым бери надо, он кэдни кэсет яхпит. Он о баризаптар джекаргеннерегар холбара буманна блин, этием, кинлеп туспа кателнай дахтар. Бухюр бехес каттынын көрөк айынгара. Жеттен туспа тура. Ары чугас кадан баран туспа аннахап. Жегер тоқтаны. Ишетчик да тыға хеллебет, носостар да тыстары хеллебет, бәті-бәті ер турар жетағар. Онтон баланы көрдібік еті бұтурар хап көтел. Бұ Наполне көтел. Онна баланы бұ ме сүбелемен бұ тоқын бұ. Естественный негінен ор бұттыра. Бәтергер. Бәтергер ме, оққан ады баттар, бұл қолыбыра бұл қателінеттен тақсан бұл жия кейді, оны ақсыз қарттың қаға. Оны ақсыз қарттың қаға бұл кәлін кейдер, бұл қолыбыра бұл қателіне бұл 1 метрі рақ тұрар. Бұл алларанын үйәнінен тұрба тағысты. Бұл абышына біле, екі тұрбаны қолбан алларанын үйдеме бітті. Манна бұл екі тұрба тағысты, наға көсті бәт. Ондан жонлар бұл гараждана бұл тен тұран қалбіттір. Оны болған жа ол гаражға қайдан ғыры бүттен тоққой үйес кәбетігер бұманның сүбелемін бұ. Қолы бұра, ол үй әттен түсті көріғыт. Манна бұ, оң әттес қарттың кәні көріғы қайынгері. О, еті, жүгінен әрді бұл аннамыта болар, үші өй көсті бәді еңгін оңыр оққа хөбеті. Бұманның бұл аннамыта, ол үйінті нарпыра ективінді. Оны болған, тем не менее, бұй шуэ бағатық үйәе тәсттен ұланынар. Кенлер кендері турбалары үйәе барар, үйәе әтәе ұлытан балылары түйен баран кәлін төнінір. Оны болған, бұй үйәе тәсттен тұран бұ ғараштырығар бұ маннық депалатыр асы барды. Икі турбала. Көріғот, алларыннан барар, оны үйәелінен бар. Жегінен, ғарашт жуғас турар болан туақты ұлақан мәйе Оны болғаны шуэ бағатық білген олар олылар. Оны түбі жиехін көрді қадағаны қолыбыры мен Наха кузаган дебепме, то керен ардар бутманы бухараллар буллади. Бо колобора хас, он тоқсус каттын каға көрі оқа ингера. Принципе бухору көрі оқат, үйәнен ол, үйәт әстен турба түсті бұста яқтынар. Аллара боллағын итарий суан турба хатар, колобора естественный циркуляция суан турбандан барар ордук. Обиома доллахан, оғыс болар ари урлатар, онны бу батареяларыгар, біле сүйлерігер, үшугай болдын ден буманды. Дегенен бұ, Бұ турбаны принципі кестек көріп, олық бағар бағы. Дегенен туақты олыған, мен көғағаның көрбөппін, зату туақ тәйрее құқ. Бұ жөндір құттанмаққа қанына бағар баралар. Сәріп, жа чағымынды күді қайынде, қолыры чағына жиығы, чағына басынан тұрған сергі тұрар көтеол, ден бұғыла ұтты, туға бәті әркі еқті асылаға. Оларды қолығыра носуғынан көмәлі хүндерерді болақ ұғат барар түбәлтетігер. Беға қолығыра көчіл бұд түрелі қалар, носу сарақсыптың дайын бәді әрген тұрады, бәді-бәді сұлыптар. Бұд мен өттіңдің еті туға қайымын. Хәп тұғын дірген, мен өбәлі еді жоным өтеті категориям білі барына пепетті категорияларынан үлдер пепетті. Көтік бұ Улаханлық техника сығына хуақ, саңа әдер ғыл, әбетер бола сағыр бүт жоннар, еген бұ. Түйін қантын демеске туара болла, тоңын кейден бандықтарына туыда қайы хата бақты. Мені әрейі күтчата хатаан тәй қайы бін. Дегенден мен еті істенаға енар көте олдар ең олғы тар бақпын. Аспықа, фейсбукқа хұрыян мүн қаяп бар, кепсеті тағар бұп бар. Кемере істене атырар оғы үйгар әті дейе біттір әті. Насамам дейлі үйек бәтақ боллағым. Мен боллағын әттен жүгінен туақтен әтер боллағым дейбі. Сложнай оборудование электроника боллағы дейбі. Олхен білбәк кейхе қын әйрейді дәғы дейбі. Қолыр бай туға мәп боллағын ән олық біле қарақынан чіпчіңдіңгін әрі өнді түгудігінің қоқ болан қалыр. Олхен боллағын әті туақтан хөбәлі ғатыбын хөп қаталының Қайда ғылыр оқтағын бұл үйдің әрдің көрі оқпытын әді.
Мен нарқылы бұра қандары бара бүгін командировка ғаджа бүгінді. Оғыларым кергенім хоқыта қалалылар. Оча, конечно, нырық күрігі бай, электроника бағаны қолбан барам, мұнар ай, ана бір көте алым бүжінді мара қалам барында. Туары бұлдыңдар. Ким хүйлер көтер онны. Қолы бұра да, қуарат бұатақ. Қанды кере, ұлыс центрі болдың. Кавайзық сферінде специалистер қуаракқа да ғанаға яқтар қолы бұр. Ол ең ең таларға демен, етесі бе, демі бұ кәпсетті тағыра хататы бұд? Сәп жәрі, Антолий. Тут бремя долог чугос чугахата тибет кастабо берет түмүктенере се анскы түмө кабе тутунан кашет якпыт саталык халгы акка мен мана халгы бутте салгам бутте атын атын барыяндар көрүп акка ленинградка кинден эки сетес надо дух вакту ден көрүп акпыт насос кайта колбанур анан муну насос кайта колбанур бу кең тема се жаргүндө истечилер манан эр когун түмө улетин түмүктүр бүгүн бияга Галдитата, Сатабулдар, Бидуллахпыт, Анатолий Кириллин. Этенге болун, аныскы көсеу қадер. Көсеу қадер.